Inilah suara asli dari letusan Gunung Krakatau. Hah, kayak mana tuh, Min? Sini, aku jelasin. Jadi ceritanya, pada tahun 1883 yang lalu, Gunung Krakatau telah meletus. Dan katanya sih, saking kerasnya suara letusan tersebut, mampu memecahkan gendang telinga nelayan di sekitar laut. Waduh, gak kebayang ya guys, seberapa kerasnya. Oke, yang suka jalan-jalan, like dulu video ini dan subscribe channel ini ya guys. Dan ya, suara letusan tersebut kira-kira seperti ini.